Pencampwriaeth Rhanfrid Cymreig sydd ynghylch y Ceffylau a hanner par. Dyn ni wedi mwynhau yn amlwg, ond dyma ni uchafbwynt y cystadlu yn yr adran yma. Ie, a byddwn ni'n gweld nawr pwy un sydd yn well gyda Lisa Basio-Mala yn y beirniad o ran i teipi. Chymod, mae di dewis yn illwyr hi gyd, ond nawr mae'n dod i pa deip mae'n hoffi. Mae wedi bod yn dydi, sy'n ni'n meddwl, yn anodd i greu patrwm oherwydd y mathau a'r teipio gwahanol sydd o fewn yr adran yma. O, yn union. I fi, dyma un o'r adrannau mwyaf anodd i feirniadu ac i ddilyn fel rhywun sydd yn gwylio'r dosbarthiadau, achos mae e gyd yn gorfod dy lawr i beth yw'r gorau o ran i deip hwnnw yn yr dosbarth yma. Mae'r ceffyl yma yn dangos ei hun yn arbennig ar hyn o bryd, ond falle bydd well gyda Lisa Basio-Mala ceffyl sydd yn fwy fel ceffyl reido. Wel, dyna'r enillydd y dosbarth cyntaf gyda ni, Richard Berg, ac dyna ni'r beirniad Lisa Basio-Mala. Ac eirian Wyn Williams o Ynys Môn, gyda Rhianwyn Princess Royal, oedd yn ail yn y dosbarth cyntaf i'r swclod o llai o maint. Llan Feino Dancing Queen, yn bechnogaeth Bonnie Robert Price. Seren James, Duke of Amethyst. Wedi cael pnawn llwyddiannus iawn chwarae teg. Wedi dangos y ceffyl yma yn hynod o dda heddiw. Do, am ferch mae dal yn ei harddegau Seren, a fel wedi sy'n hynt wedi marchogaeth mam yr adferch yna ac nawr yn dangos yr ebol. Felly, bob llwyddiant iddyn nhw. Beclam Aurora, gyda Becky Lam oedd yn ail yn y dosbarth blaenorol. Ceffylau Pippi Longstockings am enw hyfryd. Ydy, mae'r enwau yn lyflu, a mae rhaid ni fod yn ofalus iawn achos mae yna ddau mewn fan hyn o'r Brydfa Beclam sydd gyda enwau go debyg. Wel, dyma ni bob un yn y Pencampwriaeth yma wedi cael y cyfle i'r drotio'n allan unwaith eto. Dwi'n siŵr fe geith bob un yn nhw llygyd, craff, gofalus y beirniad unwaith eto. Mae wedi rhoi bob chwarae teg i bob un ohonyn nhw yn ystod y dosbarthiadau, a wy'n tybio fydd yn neud yn union yr un peth fan hyn, fel bod pob un yn cael ei weld ar ei gorau glas. Dyna nhw'n cael o fewn i'r llinell. Mewn unrhyw drefn sy'n meddwl. Ie, falle fydd hi'n gofyn iddyn nhw rhestru lan fesul cyntaf gael o ran y dosbarthiadau. Bydde hwnnw yn syniad da i ni, yn enwedig gan fod dim real tape i ddilyn yma. Bydde fe'n neis i ni fel bobl sydd yn gwylio'r dosbarth i weld cyntaf gael. Wi yn meddwl mai dyna beth maen nhw wedi wneud o ran beth fi'n gallai weld fan hyn. Wel, dyma nhw'r buddigwyr o'r 4 dosbarth o fewn yr adran yma. Saith ohonyn nhw wedi dod yma i gystadlu. Allan o'r 8 oedd ar hawl i wneud. Ac dyma ni y beirniad Lisa Basio-Mala. Y Pencampwriaeth yn mynd i'r ceffyl lliw. Ceffylau Pippi Longstocking. Mae'n golygu gymaint iddyn nhw yn gweld agref yna gyda Bradley ar y cwtsio'r ceffyl. Yn diolch i'r ceffyl sydd yn holl bwysig hefyd, achos heb y ceffyl bydde fe ddim wedi cyrraedd y nod. Llong gyfeiriad mawr i
Bradley Butler a Ceffylau Pippi Longstockings yn amlwg yn meddwl dipyn iddo fo ac wrth gwrs y teulu gyd. Y Sioe Wobr yn mynd i Beclam a Mora. Machnogaeth Phil Morgan. A bit emotional there, Bradley. What a celebration. We tried and tried all year to get the native scene, and to bronze medal at this show just means so much to me. Oh, well, fantastic. It was obviously a popular winner here with the crowd as well. I just love it. She just goes and goes and goes, and I can't falter. Well, there's plenty of gas in the tank, we can see that. Oh, there'll be plenty. Just make sure that you've got enough gas to get round, okay? Oh, there'll be plenty tomorrow as well. Enjoy the celebrations. Thank you so much. Wel, am ddathliad, Ceffylau Pippi Longstockings, Pencampwr yn adran y Rhanfrid Cymreig. Pan gyfeiriad mawr i Bradley Butler.